ubwa mbere dusaba leta yuko ibijanye na formation kwiga indero nta hantu hatari mende de qualité secteur privé itera imbere bikorwa none iby'indero byifashe gute abantu ariko biga gute ugwaruka rukora ubuhe bumenyi igikurikira nama infrastructure leta ishiraho ibikorwa remezo secteur privé ntushobora kwiteza imbere ahantu amabarabara ameze kuko akibeza iwacu ibibuga vy'indege amazi amatara inyubako rezo ya internet n'ibi vya fibre optique n'izindi infrastructure nk'iyumva yo gufasha abahingura ko haba nk'ijyamezo ibarabira yuko ibyo bahinguye imeze neza hari ibijanye cyo bita environnement macroeconomique ibijanye n'ingene umwuka mu by'ubutunzi bumeze ibijanye na politiki y'amafaranga na todo change uburavye amatodete ukaravye ingene abantu bana nk'amadeni abikorera utwabo leta deja isita abikorera utwabo mu madeni muri banki amadeni ibihumbi ibi n'ibihumbagiza by'amamiliyaridi y'amarundi leta ifitiye ayo mabanki ayo ategeza guha ideni abikorera utwabo ugacuraba ibijanye na todo change ifaranga ngene rivunjwa muri berbe n'ingene rivunjwa ku yindi soko ijya difference ibintu bituma abagwiza tunga bajuragirika kandi umugwiza tunga ntashobora gushora imari kugira nayivuza ahantu aza guhomba ikindi nico bita environnement institutionnel kome no kuvuga ibijanye n'intwari bereye kuko ikigisata c'abikora gitera imbere bategeza kwamira kuco bita capitalisme de copinage ariyo yishi ibihugu vyinshi usanga umenga abagwiza tunga iyo dialogue na leta cyo mugwabiza tunga ngo bafite imigenderanire na leta ari umugumwe w'abantu batwiza tunga bakeye ugatusanga leta n'abaguza tunga hari collision umengo ntugitandukanya abikorera utwabo na leta abo muri leta bagashaka kugira abaguza tunga ba mbere hagace bita concurrence de loyale